Kechengsi nanglimen lapen nanglirong. Nelimen ke Jirsong Lekthe pu, lapen nelirong ke dak Volongkom Aji Sedeng Terang arong. Nangli lahai apining sumpot ke hem dong kethak ik ma mate na konane adim along pen dong kevan iklo? Labang nelitum abang ke edhok isi hini abang ke hem kethak ta do, dak along kepathak po ta do, nge kedhok abang ke West pen kevan po ta do. West pensi abisi nangkele abang ke-ong. Lapen nangli kulat along kopipi ason longpon ik labangso jasemet Karbi apining sumpot? Kelongpon ik ke pini pekok lapen Choihong Thor, taho ajiket tangho, anke kadokave ili Karbi traditional dress kadokave angton ta long ik lapu, piba pen chenglok, apilu silu kadokave ta long ik labi. Na price ta asapso discount do. Labangso ke ZKYF a-discount? ZKYF a-discount abang do. Nangli labangso pe ri, labangso business komantu pensi kecheng iklo? Neli pudam-etlo pulote, laso business abang neli ningkan nerkep ne do iklo. Lason lo labangso business along ko-an ale do nangli rat aphan kopilo than ikji? Ale abang le pudamde sita jo bang along chohang joklot mane ajo han chonam vok, ingti chonam vok aphan mate asapso sapsa longlong. Lan verle. Labangso a-video kelang arat aphan nangli pilo pu ikji ke labangso kulat along kepavangji aphan ke? Neli kulat along do ke dolap angton ta lasi kadokave korte ingjir lapen kadokave komat ma kethek ri sitame ili Karbi do-an atum ta neli kulat along isi hini ahormu nangkenam ik lapen ako ansose kevangji aphan si choningrilo ako la ili do-an abang Karbi ta lason kachoklem nang mane ilitum son kulat kangpui kadokave ta chirung nang pu abangsi neli ning hang. Ani nangli ke, nanglirong ke konat pen lo lapen nanglimen kopiklo? Nelimen ke Monju Tissopi, nelirong abang ke Richo Hidi Nambokulia. Lahai kethir kethak, kephir kethak ahormu jamborong lapen pekok, pe-on ki penang an ason do. Pe-on ki ne, kopi ahon pen ne kaselam tame labangso ke nangli hem dong kachethak kethak ik ma mate angtan pensi kevan iklo? Kali neli hem si kethak lasi. Hem mane kerang kethak ahim do. Hem si kethak si neli kadokave la jarong, pekok kadokave ta hem si kethak. Ningkan ko-an pen lo ne la nangli lapuson pe ri thak ik bom ke? Ne ke hedi aphrang ke ne aphrang pen hedi 10-15 bosor aphrang pen ta thak bom sami bang bang thom sami non 5 bosor bang ke bang ko ra ko dolo non peneng yang ha. Lasi rong asor atum aphansi pathak bom. Pathak bom lasi di. Mane la dukan pula Karbi akulat rong ko nam bom. Richo Hidi kopi arong iklo ne? Richo Hidi Nambokulia. Nambokulia. Kalang di. Labangso ajarong e ko-an an ador iklo ne la? Angsong la pe-on ki iklo pu lake? Oh, labang on ki iklo ho. Ko-an an iklo? Labang ke kri kethom. Mane 1300. 1300 di. Oh, pekok ahui ke ne? Pekok ahui ke do ador ko chet ta do, suri throk ta do, aset lo he. Suri throksi ta do. Dolo la mane suri phli, suri pho ason ta do la, amang ason kethak a-quality hai aling hai di latum aphan kethak adam pen ko-an ma pakai ko latum pensi. La news kelang arat atum aphan nangli pilo ne pupo, nangli kulat along pavangji aphan nangli pilo pu ikpo ke? Mesen vanglo pute mesen mesen ahormu nangli pidun ik thekji ma? Ador ame. La mane neli hem kethak atum ta do, thak bom non ta thak bom do lapen de aningkanvang sitame festival along tame neli pidun bom la mane son lo, exhibition a-item along neli mane lahai paklang dun bom. Lasi non ta mane jongsi lason Karbi apoho, Choihong Thor, ba Karbi ajacket, poho, pini, bangkok, ba kopi ba kenangji ason an la mane Karbi kenangji ason an tame nang order pilote neli lason tame pipo. Nangli lapuson pe ri kethak lapen kejor pen ko-an an ale chepalong iklo ne? Kedamtang apor an ke. Ani mane do o ke kali he sami hon hai ta dor sudak. Sitame neli kematha pon ke lason he mane rong atum he. Situ ke la sarpimar atum he. Ningkan isi pen ke kheti bati choklem kan mane sek ni vet mati hajira majira lahai sita hedi. Kerot ahut pen lake ya mo lason te juga so dak abang ke ini latum chokna thavi paso mane sak utiti lason theklong he. Amatsi neli bang mathalo bule, neli thangta so kai si neli longpo lapen te rong along la sarpimar mane, kethak thek atum si ba kethak thekthe atum sitame asapso kavarsai dak pen long lasonsi mathalo he. Latum abang ta non abang ke asapso kavarsai long kelong si latum ta longlo lapen si asapso la osomar lo kacharli lahai asapso khoros abang ke o kali pusitame lahai longlo lapen hai lap lap pen pa pen pon longlo lapen te neli ako neli isi kematha pon mai Karbi apindeng sumpot Karbi methang neli ako neli Karbi a-dress aisi si kethak Karbi mane traditional dress aisi si kethak lasi laso traditional dress amokha mane kadokave aphan ta pachingthangji ili Karbi pen apar tame bang akhei aphan tame lahai hong kepa-enji aphan ning hang kaprek kaprek adim ta alang si chini thek thon te mate kepaliji aphan chingthang kan lo. Chalo ni, chalo.